Jotono khulumka buskangni titi edisi chongmarino rugui tini media ba jang kok samani obona kuno borok kisa aro misunderstanding mungui tongkha kokungkha jeng tipra motha taisini bubagra buskangni chongmarino tiyei Delhi ni je ungko tongo tadingni sorkarni ko tongo borok nungkha je jengbai koklam salainani henai ekai koklamo chini bubagra tongo thangkabo ekai abo tabo bo primary store se koklam salai tongkho chini khapurma tei judi jeng sit mankha ekai se jeng BJP bai halo khlai mano tai omo simia chini je sal kolokma je dabi sing sani phaimani o dabi rok judi borok gosika ekai no se jeng borok bai elen sungui mano tabo bo kono final ungya ko mo srai kok tamne ekai primary koklam alochona kha judi omono tei chini bubagra koklam judi final khanen thangkai chini tipramo thani jot ojama bai bo koklam salainai ojamarno tei kok salaimani bisingtino mono borok bai chini halok tamungno ungya ba alliance da ungya abo final ungnai tei sutorang ang koine jot tonono tai ani je tini media buskango je ang samani wanji kok bai dor obono bo khanai naidi তাই পরিষ্কার কেন আং সাকা যে চিনি মানথাই এবং চিনি খাপুরমাতে जों जुदि आसनमान कांगियाखाय तारपरे से जों बरबाय हालो खाना खाया चिनि अजामारक बाय सावै कगलामनि बिसिंथिखाय बुबाग्रा आबो फाइनल डिसिजन दिनाय हिनै जों साइमानखा हेकाखाय आं खाख्लायो जे बररक जे कगवानजै सामानि बुजिया बा अनेके बरक सावो जे जों बीजेपी बाय एलायन्स सुंखा अबया बीजेपी बाय बरक नायो जों बाय एलायन्स खायि बुसानानि बागै just primary koglam jengjaka asik simise tabo kuno koyako chini manthai tai chini khapurmate judi ason jeng mankha grese jeng borok bai final kok chini ojamaro saboi jeng khlainai musungno kok hambai jotona khulumka